Soy la bruja. Yo estoy alineada con los bancos y los poderosos. Sí, sí, yo soy esa. Explota a los pobres y a los pueblos. Tenedlo por cuenta. Soy esa, ¿no veis? Me baño en oro. ¿No veis el dinero que, que tengo? Esos lo roban los bancos. Y yo estoy con ellos. ¿Veis qué cachoporro me estoy fumando? ¿Veis? Además soy nudista, una bruja nudista. ¿Lo veis? Así que, ¿qué os parecen, porraos? Tenéis que fumar porros. Sí, soy la bruja Lola. ¿Conocéis a la bruja Lola? Es que ahora me he vuelto nudista. Pero ya veis, me estoy llenando de dinero. Dinero que os roban los bancos. Y no os dais cuenta. Nada. Es que estoy aquí de vacaciones. Estoy de vacaciones porque me ha invitado la Esperanza Aguirre aquí a Madrid, a la que ella dice que es la playa de Madrid. Ay, pueblo, pueblo, pueblo. Pueblo, que bien me lo paso yo y los banqueros, que estamos robando a los pobres ciudadanos. Además, está claro todo. Montamos pan y circo, porro, bebida y botellón. Es lo que quiere la gente joven. Pues que siga en eso. ¿Qué es lo que nos interesa a todos? Juventud inculta, juventud bebida y juventud con el botellón. Es lo que queremos. ¡Ay, qué gracioso sois! Además, tenéis a Marianito el corto. Y ya está. Y luego está la fea. Sí, la vicepresidente. Pues nada, yo soy la bruja de las velas negras. Y que es que me parto el culo. Además, este país es un chollo para mis amigos los políticos y el poder económico. Ja, ja, ja. Aunque hay un peligro. El 11 de julio vienen mis enemigos, pero tengo que reconocer que son unos bravos luchadores. Pero bueno, confío en que el pueblo siga emborregado y entonces mis amigos los banqueros, el poder económico, los bancos
las bolsas, los mercados, los paraísos fiscales. Sigamos viviendo. ¡Ay, qué risa! Me parto el culo. Ay, pero yo qué bien me lo paso. Ya veis, en Marbella. Ay, llenadas de monedas. ¿Veis qué monedas tengo? Hasta en los pies tengo monedas. ¿Me diréis que soy fea? No, soy una pija, pero una pija moderna. Pasa que yo, ya veis, fumo porro, pero me lo fumo todo en grande. Pequeño no me va. Bueno, amigos, ya lo he visto. Y os digo que os he echado la maldición. Sí, sí, pero mis amigos los banqueros, mercados, empresarios, paraísos fiscales, mercados, seguiremos en la nuestra. Os daremos tralla a las masas, porque hay que daros tralla, porque sois masoquistas. Yo creo que os gusta. Además, con crema creo que sabe mejor. Bueno, amigos, me voy. Soy la bruja Lola, la del pelorio, de las velas negras. Bueno, amigos, yo sigo fumando este gran puro que me le trajo Fidel Castro, el condenado ese. Pero qué condenado es. Bueno, ya veis, me mantengo bien. He hecho un pacto con el diablo. Ya veis, bueno, la cara es un poco fea. Ay, sí, pero como dicen que los seres humanos venimos de Dios. Ay, fue mal arquitecto. Me hizo, como ve, cara fea y cuerpo atractivo. Bueno, bueno, bueno. Bueno, amigos, si no queréis que os eche las cartas, yo os echo las cartas, porque veis, pillines, pillines, que estáis pensando viendo mis encantos. Bueno, amigos, os dejo, amigos. Adiós. Buenas noches. Y